sei mate di'ak. Ministru Amandio, ami sente lakohi. Ami sente lakohi, ami kolega di'ak, ami bele hamutuk ba. Bele troka hanoin hamutuk, bele solusiona problema hamutuk. Problema estadu ne'ebé loron kalan ita hasoru. I ami lakon kolega di'ak, amigu di'ak. Maibé hanesan ita-boot sira hatene katak destinu mak ida-ne'e. Destinu Maromak nian mak ida-ne'e. Entaun ami sira maka ha'u bele hato'o katak ami kondolénsia, ami triste hamutuk ho família. Husu atu sira bele forte nafatin, hodi simu realidade ne'ebé Maromak fó mai. Wow, Señór Amandio ema ida ke ha'u bele dehan katak nia ladún gosta ko'alia barak. Nia gosta hakarak hatudu maka ninia servisu de'it. I klaru katak iha ninia mistérius la'ós problemas uitoan, problemas barak. Ne'ebé nia koko atu rezolve ho ninia kapasidade rasik, no mós ho ninia pensamentus ne'ebé nia, ita-boot sira hatene katak foin daudauk ita-boot sira agora kona-ba pasaporte, atendimentu, Señór Ministru Amandio ne'e ema ida ke loron kalan kuaze ke la toba, ha'u bele dehan hanesan ne'e. Tanba oinsá fera ulun de'it, hamutuk ho orienta nia diretór sira atu solusiona problemas sira-ne'e. Ne'ebé ita-boot sira haree uitoan ka barak esforsu nian mak ida-ne'e, para demi interese ema nian, demi interese hotu. Ne'ebé ohin loron, ema ida ne'ebé la gosta ko'alia barak, servisu nonook, ho ninia estratéjika rasik, ikus mai nia labele hamutuk ho ita ohin loron. Ba ami triste boot ida. Ne'ebé, prontu, ita atu entrega boot. Ko'alia ba governu, membrus governu, ha'u hanesan ohin ha'u. Nia ama, Señór Amandio, ema ida ke la hatene kole. Mezmu de vez em quando saúde la di'ak mós, nia sempre fó an ba rezolve problemas ne'ebé interese Estadu. Hanesan ha'u kompañeiru, ami loron kalan iha ami-nia partidus, ami hatene katak nia mós kontribui barak tebes ba iha ami-nia organizasoens. Iha programas barak ne'ebé ami halo diskusaun, planus ba interese Estadu nian tomak. Ema ida ke kómiku, dala ruma nia gosta halimar kómiku, dala ruma nia serius, maibé ema ida laran di'ak tebes, nunka gosta hakarak hirus ema. Ida-ne'e maka ha'u pesoalmente hatene husi Señór Amandio, ne'ebé halo ha'u-nia relasaun ho nia ne'e mais forte.